Ntawm no yog peb tuaj mus, peb cov tub kawm nyob rau vib thi lais kuv laj Nab Tha na yom, peb tuaj mus tua ntses nyob rau pem hauv Nab Thuaj yom. Tam sim no peb tuaj txog rau ntawm lawv daim teb na, ntses to kawg nkaus li na. Tuaj txog lawv txoj kev no mas zoo ntshai tiag tiag li na, tas li nej pom tam sim no. Caij tsheb mas cov neeg cov lawv cov Hmoob no caij tsheb kheev tas li na. Tam sim no peb tuaj mus txog rau txog kiag rau saum roob yom, qhov chaw peb yuav cia tsheb, peb yuav muab tsheb coj mus faj rau qhov no es peb tseem mus tos na. Ces tuaj puag nram ub tuaj mus sab kawg nkaus li, tam sim no tseem yuav, peb tuaj tam sim no peb muab tsheb cia lawm peb mus ko taw lawm xwb na. Qhov nej pom tam sim no yog qhov peb tseem yuav mus puag tim lub roob kawg nkaus, lub roob ntsuab tid na. Pab xiab no tam sim no tseem tab tom khoob khuab tuaj mus, es da zes tuaj mus tib co ncaws ntsav, muab ntsia los mus mas deb kawg nkaus li. Tam sim no peb dhau lawv cov hav quav nplej tuaj mus lawm, peb tab tom tuaj mus yuav tuaj mus lawm nram hav dej. Cov no yog hav ntswg iab na. Kev fab li fab thiab xwb, peb lam tuaj mus xwb ntxhab kawg nkaus li tib co. Tam sim no peb tuaj txog ntua rau nram poob plaws tus kav dej me, haj tseem yuav mus tuaj mus rau nram tus dej loj na. Tam sim no tseem tsis tau nyuam qhuav txog nrab ke. Tam sim no tuaj txog nqe rau tus kav dej me, tsheb nqe dej kawg nkaus li tab tseem tuaj haus dej. Cov thab ev no ces yog cov kooj tua ntses, cov kooj tsom no tuaj coj mus tua ntses. Tam sim no peb tuaj mus txog ntua nram tus dej loj, txoj kev no mas ntxhab kawg nkaus li. Tas qhov li nej pom ntawm no yog tus dej peb yuav tuaj mus tua ntses na, peb tuaj txog ntua rau tus dej. Tuaj tib pab nkees nkees rau qhov tias deb kawg nkaus li, tsis tau, niaj hnub tuaj kawm ntawv ces kuj tsis tau mus kev deb li thiab mas sab kawg nkaus li na. Ntsia zoo yam li tsis muaj ntses li xwb na, rau qhov tias lawv muab tua tua tas lawm thiab. Tsis muaj ntses li ces peb yeej taug dej yeej taug dej mus txog rau qhov tias yog tias qhov twg tias muaj ntses no ces peb mam li mus nyob rau qhov ntawd so rau qhov ntawd mam li tua ntses. Deb tiag tiag li na, tam sim no peb tuaj ib hnub tam sim no yuav luag tsaus ntuj tam sim no lawm na. Tam sim no tsaus ntuj lawm ces ntshe peb yuav tau so nyob rau thaj chaw tam sim no na. Tsis tau txog paub mais li, qhov paub mais tseem tshuav deb heev. Peb tuaj so rau thaj chaw ntawm no rau qhov tias tsaus ntuj lawm yom. Peb kuj tua tau ob peb tug ntses thiab xwb kuj tsis tau ntau heev. Peb nyob peb tuaj pw rau thaj chaw ntawm no. Tag kis pw ib hmos tas luaj li no, tag kis no ces los sawv los ua mov noj zaws tib pab no no xwb yom. Tam sim no hnov qaib qus quaj quaj haj tseem yuav, Aib Npawg no tseem tab tom yuav mus nyas qaib qus na. Ho tas li Aib Npawg nej pom ntawm no nws tab tom yuav phua xyoob phua ncau tiaj tawb rau peb nim ntses no. Ho Aib Xiaub tam sim no. Cov no, no yog cov nas xwm xam nyob rau mab has vib thib lais Luam Nab Thas, ces nrhiav noj nrhiav haus. Cov no tab tom tiaj tawb. Cov no ces peb cov zaub, peb yuav ua tshais tam sim no ntag cov no. Cov ntses peb tua tau cov no, cov loj loj no mas cov kuv tua xuam ntau thiab. Cov tom no nyuam qhuav sawv tseem tshuav tau rau dab ntub heev cov tom no. Aib no yog aib phom liaj, tsis yog phom khuaj. Tab tom cooking no. Tab tom ua zaub siav tas tab tom noj mov ntag na. Peb cov xiaub os tuaj ua ke no muaj li 12 leeg zoo yam li tam sim no nej tseem pom no. Noj mov hav zoov mas ub qab tiag tiag li. Tib co tam sim no ces peb sau nra tas peb tseem yuav pais toj rau qhov mus tso qhov paub mais peb yuav mus tua ntses. Tus tias kwv phom los muaj, tus nqa lauj kaub los muaj, tus yuav ev hnab ntawv los muaj. Qhov no yog peb lub cub tawg qub uas peb yuav ncaim yuav mus ntawm thaj chaw no mus, mus rau qhov paub mais no peb tsis mus toj. Tsis xav ncaim thaj chaw no mus li rau qhov tias no heev, tam sim no tshav ntuj nyuam qhuav tuaj xwb. Tsam no peb mus toj lawm kab paub mais hais tias qhov peb yuav mus ntawm no mus rau qhov paub mais peb yuav mus toj na nws yog li ib nyuag xuab moos thiab thiaj txog. Tsam no peb txog ntua rau qhov paub mais uas peb mus lawm tab sis yeej hais tias txog lawm thiab tab sis kuj tsis tau txog qhov paub mais thiab, rau qhov tias mus deb dhau lawm mus tsis tau, peb thov thov cov npawg lawm ces kuj hais tias kom peb sau qhov no tua ntses saib yuav ua cas yom. Yog tias muaj ces peb tseem mus toj tab sis tsis muaj kuj tsis pom ntses li thiab ces peb txog qhov no ces saib saib plab thiab peb los noj su no. Haj tseem tab tom los txog rau thaj chaw no yuav los kiam su noj nyob rau tam sim no na. Nyob rau puag pem tej khej no hav zoov loj hav zoov laus nkaus xwb na, muaj ntxwg qus, muaj npua teb kaus mos lwj. Tam sim no peb los so los ua zaub noj rau ntawm no, noj su tas ces haj tseem yuav khoob khuab seb yuav mus toj los seb yuav rov qab rau qhov tias deb heev li mus los kuj tsis muaj ntses lawm thiab ces los noj su tas seb khoob khuab seb yuav mus toj los seb yuav mus rov qab los. Tam sim no peb lab noj mov, tab tom lab noj mov tau kuj muaj tau ib co ntses kuj ntxim qab kawg nkaus thiab. Lub neej nyob rau hav zoov noj hav zoov no ces yeej xuas tes ntau tsis muaj diav. Tam sim no peb noj su tas ces peb kawg loo nyuaj nyuaj thiab mus deb deb rau qhov tias tsis muaj ntses thiab ces peb khoob khuab peb rov qab mus pw rau nram qub qab peb tuaj. Vim rov qab mus pw rau qhov ze zog, tag kis peb los mus tsev nws thiaj li yuav ze, nws thiaj li yuav ze os. Tom tsev zog peb thiaj tsis tshua sab. Qhov no peb rov qab los mus txog ib ntu dej tawm, hlais dej. Tas li nej qhov nej pom ntawm no tam sim no peb lab tuaj los txog ntawm no peb lab tua ntses ntawm no. Lub pas ntses no kuj pob kawg li thiab tab sis mas yeej tsis, tas li nej ntsia ntawm no xwb nws yeej sawv muaj ntses kawg nkaus li thiab tab sis lawv muab tua tua ces nws tsis muaj ntses li thiab na. Lam ploj sab qhuav xwb los nws yeej tsis tau ntses li thiab. Ploj ntev ntev ces tau ib tug nyuag xwb yom. No kawg nkaus li na. Tab sis cas pes xwb yom, mus deb deb ces tuaj txog ces yuav tsum tau nqes, tsis tau nqes los kuj tsis xum kua na, yuav tuaj ib zaug thiab. Lub pas dej no kuj tob kawg nkaus li, tsis muaj tus xav nqes rau qhov tias no heev. Tab sis cas pes yom, muaj ib tug mus ua ntej lawm ces tsov yuav tsum tau lawv qab thiab. Lom zem kawg nkaus li thiab rau qhov tias peb cov mus mus coob coob peb leeg kuj lom zem kawg nkaus li na. Zoo nkaus li tus qav lawm thiab tam sim no ua los dej. Cov no kuj yog ib co nyiam tua ntses tau nkaus thiab na, pab tub hluas no. Xiam dais rau qhov tias tus dej no tsis tshua muaj ntses lawm. Yog tias muaj ntses no ntshe tej zaum peb yuav tseem pw li ib ob hmo ntxiv thiab na. Tam sim no peb ho los so rau thaj chaw nram ntej nram no lawm yom. Cov xiab los haj tseem tab tom txiav xyoob los ua mov raj, thiab peb tua tau ob peb tug ntses yom coj los qha rau ntawm no. Kuj tau peb tug thiab tau nkaus kab tias tau nkaus noj tej xwb twb tsis tau liam li thiab na. Cov xiab los zaum pawg lug, cov tua rab xyoob daus zaub noj los muaj, cov tias zaum li taws xwb los muaj, cov ua zaub los muaj, cov ua mov los muaj. Peb tuaj coob coob leej kawg nkaus li no tam sim no nyob rau qhov no. Thaj chaw no, thaj chaw peb nyob ntawm no tsis zoo li thaj chaw uas peb tuaj xub xub pw lawm. Thaj chaw no mas nws nyob rau qhov chaw siab zog, muaj cua na, qhov no mas yuav huab no tshaj li qhov peb pw thaj chaw tas los das na. Ua lub neej laib hav zoov no mas khwv tiag tiag li. Tam sim no peb wb pw sawv los ua tshais noj lawm yom, ua tshais noj tas ces ntshe, ua tshais noj tas ces Ab no npawg Txhiaj na, ab no npawg Kawm na, ab no npawg Yias, ab no npawg Txoov This, ab no yog npawg Thoj na, ab no yog npawg Pov, ab no yog npawg Zeb, ab no yog npawg Tuam yom, Ntsaiv, Nplias, npawg Tub, li cas ne, npawg Muas yom, ob kuv thiab ne lawm. No yog Huam Nab na, Huam Nab Nab Khau na. Tam sim no tab tom npaj khoom, tab tom npaj khoom yuav los mus tsev. Deb kawg nkaus li. Kab tes kab muab mas hais tias tam sim no peb lawv los mus tsev mas ntshe tsaus ntuj no peb thiaj los mus txog tsev thiab. Cov hneev nqa ntawm no yog muaj li yim rab nkaus. Tam sim no nej pom no peb twb rov qab los mus tshwm rau pem roob lawm, yuav los mus rau tom cov Hmoob zos, txog ces lawv cov hav yas, cov teb lawv cog yas, rov qab los tshwm rau tim lawv qhov teb, cov teb qub teb peb thaum peb tseem tuaj na. Tshav ntuj kub tiag tiag li. Tam sim no tib co los tib co nkees thiab, cov no tshaib plab thiab mas, sawv ntxov no tshais tas los xwb, kam los txog dab ce cas no twb rov qab tshaib plab lawm. Tej daim teb os do dus li no twb txoj kev iab ploog li no kuj kho siab kawg nkaus li thiab tab sis tsab heev li tam sim no, vim rau qhov lawv tshav ntuj kub heev li. Tam sim no peb los txog ntua rau tus choj hla los mus rau tim Hmoob Pas Ntses zos lawm. Tus choj no peb cov mus tshiab ces tsis muaj ib tug kab caij tuaj tus choj no txaus ntshai tiag tiag li na. Nyob rau lawv cov, nyob rau lawv tej lawv zos lawv thiaj kab cav thiab. Tam sim no ces peb cov tsheb ces muab rau ib npag no cav tag nrho na. Ib txwm nyob rau lawv tej lawv zos no lawv thiaj kav caij. Tus choj no txaus ntshai tiag tiag li na, tus choj no ntsuab yam li tam sim no nej pom no.